Omwancho moligereria biamono naende tigatotokyo manene Nyasaye ase eng'encho y'ebire ebiga naende tonyarire goikari tukeriga ria rero iga nigekorokwa Ndizi TV obwansu bw'omogusi Ndizi TV obwansu bw'omogusi eyerega iga negange yemo yogokogokia kogosemia nabo igo nagokomanyesa amang'ana aito amaya emeroberi yaito yobosemia nabo igo emeroberi yaito emenge yogokogokia omwanchwane omorigereria andasosireti Ndizi TV obwansu bw'omogusi oyo sembe bari gakoro kumuroberio bwoborema ase obogima no muroberio kugochera kera lituko lya Jumapili chinsa nechingaki bunechiga chiabono iga twekira sembe onaende ase ng'encho yo muroberio gwelituko lya rero mwancho muligereria nche no muralio brother Power Jared Wilberforce tokobwaterana asomonwa bwe byorokererio no yominto Joshua Uta nabo igo ase G-Machine no yominto Victor Mbaka na kwariganirie osike kiniro kia wange onyare koba naintwe gwikira omwerio bwo moroberio oyo inyoranga nabo gotonyora se chipe chitu ya social media Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube tonyore gwetera Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo ensemelia YouTube tonyore gwetera Ndizi TV News nabo igo nabo goto tweet gwetera at Ndizi TV News goto tweet gwetera at Ndizi TV News namba ito yesimi enoti sano na ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye enoti sano na ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye 0792192834 kakika bo musibole gotokwanera egere tumanye nkiotagete mwancho muligerera nderero na chire gokoretera omuroberi gabo bole maso bogima ase mbwate omugeni ase studio mbwate omunyaruka omuyaki enima moroche gabo toyan kabisa bono kagwa ko lituko gokoretera amang'ana ayago gokoba ng'ora ko gochigotimoka omanyigoro yo bolema okanyimanyigoro yo bwanchani tiga nkwariga nande limo konyuma ndarakora kende Jones tiga morete atotebia marieta aye kurugabo ngoretero mugano sokoro ngokora ayo engambo baba wa nakiba Dia tatebi nakiokoro kwa ande ngaikwaro Samarieta ngoro Judith Kimtoroko Miss B Judith Kimtoroko Miss B okay umurigererio ne on Ndizi TV obwansu bw'omogusi abo igwetenga Judy Kimtoroko Miss B ayande na mogocha gontebi nkirimite tinkomanya bono Miss B karibu iga no Ndizi TV ase obwansu bw'omogusi tigangenda somugano osokoro yane ase daike yemoiga kinkoirana togende ase ngambo yerituko lya rero mwancho muligeri ngogote botambe nga sokoro yane oyo mobweka abika bwokenyo igenta abwate nemegano abika bwokenyo igenta abwate igaichire obosemia botali nekerengo nakiyemo sokoro yana aganto makiage konale ataka bando toko bongorora toko na gukaranga abantu balero mbako manyorogio kato karanga chibando sokoro igale kurusi chibando ombuchagera gocha koboko ngana chigo samba na endo se kobanga nkwe murungani ngachiago sambire nayo konyora likomo bas tukeri sokora gante biya kuko na gotakune bande yo mande takwire birenga lyensa se bando tegerera kagere kirenga kiane obo musacha obo monto wesigete obo monto urabega korigererwa se bigori bigocha teba sokoro na tegereire kuna botambe gaikaransa ase nkarambura amagoro sokora gante biyara kura senseye tema okorere kene ngakie yemo kango kolega sibwo musongo mono sokoro gontebi kande poi yo musonga likericho igasi na renge poi musongo yo no monto olengo mwero lyo gokumia buna bachaje tabanta bamwamu ngakia ya megaika esimye ito ya obisi ekanyara koba egotwara omochando
simirende ngakie ine riengo riare ngichaga itiri goramu akarira wanchua basi bono esimie yeko yasareka nabe kwamete amatuka atari make basi ngakie yemo epo yeye gikaranse umo kubo yega ikaranse taiga taganchire gukora mirimo igarenga omuntu bukona kongora abantu kagukurangiri tabwati muno muyako gokwanira gagukurangiria okuomana gagukwanirwa igaichire chindobo omwanchu one Ndizi TV kakieyo ani omuntu otomirwe kurwa abantu bakabire be posta inache gotoroserie esimie wane esimie omonene oyo ito iganchite akobwato na kung'ainereria ng'ana akirwa na atakirwa abwate no embo saigo ona kung'ainereria gere takore emirimo ngikie bona kamura kagatumwa gakeiga kagocha tege kagweka gesieri kago kongonte gesieri riba go moruri oyo musonga akota komotebi karibo soa akabwate esimi ogocha kona koirorira iga ya nyakwana somo nuwege songo yes no problem I will sort it out that one no problem I will sort it out yes don't worry I will sort it out akaboko na koirorera mangana ya sege kege tambe kerenge likia yego kiarenge kako na koirorera iga akamuraka kagechu kagende na akamuraka na kalende temeremo kagateba ngatindi gosuka we kakore nesimi nsoenda osiesimi bas ogocha kogechu ngapo ngakia kanyara atasuka ogwakire esimi eri sengapa okomoboria omusawe nkio target asege songa young man what do you want musawe okomotebia nchego na tumir koru e posta ncheko warosirie esimi ino esaregete one kamanya kobobo soku muruliro kwimuka ngora ogosoka okomotebisoa orosie simi mumurogo chigonyara simi yare gokora gasi ani omururi oyo igare ko yebeka ogoto kung'ainera abantu agantebisokora agantebiyara naye kogokina amang'anande yachire roti gokona chomuragia onyora kwarengereiri omugano sokoro yane abika bwokenyora ire bas Judy Yes. Biyole baba. Yeah, man. Wekirte sokoro yae? Yeah. Gato wati mugano sokoro. Timbwati. Karibu bono iga Ndizi TV obwansu bwo mugusi ase tutakete bono tobeke ngambo enene kabisa chake iga Judy kemto asobwenge ngaiyo iboire Judy anoyo ngore. Ntengi boire bo bas constituency. Boigesa. Bas chache ward. Omochibo mugaka Isaya Oroko Musoba. Nte no mwana abokane. Chirita zimukirigia wigora asini nyo kale gokwana no bwo barero timaetigo senkendo taranyora rero tobwate ngambo tunto bwate mangana mange Judy oibwire kurbo basi Judy no nyare kongerera so bwenge na kyochite konyoro bole mabwa. Okay, na ibore tukende buya. Ngakiena bagekerande class 8. Ingo mutenyo 11 chitariki ibere iga around saa 11. Chamara kwa 2021 mwezi sonde 2001 sorry. Okay. Ono narure school nagasomire Nyansake primary I was nainge class 8. Na ikireka egechanga ikambe tokuguru. Ekare gechange kikiambe tokuguru. Nkaenda Nyagitari nkaraba Nyagitari korokoro Nyagitari emuche yende lakini bana patimbe kanyoranga kuguru kungo kunyara kubwena nkabuturu bana barema bana bwachakire tabo. Okay, mwanchwa omurigereria inyoranga wendete kurigereria Ndizi TV bwansu wo mugusi ogotonyora gwetera social media pages chito Ndizi TV News Digital Facebook na boga YouTube yeito Ndizi TV News ototweetie at Ndizi TV News na boga namba ito yesimi nagotebi yere notice na ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye kabo musibole gotokwanira gotole ase studio no yo minto
Kemto Judy Kemto Oroko binyarire ko baga gutwerera ngero boremo bwaye igo bwachite bune genti kirora gachanga kamukuno kogoro iga ngagachaka kurwarira abu agakorera kuturwo kogoro Judy ngana ta tukwandire tukuri rero mono igerengete amangana y'obwanchani obwanchani gatigati esa abantu ba minto abale no borema kututaraikira abu aba barigeri betombagani kumanyanga Judy rende kerobono kogoro kwa butoka uno karaste iga ndoche na boro mosera bweso sete kabisa ngakio somete nenge yo somete we kasobwe. Okay, korwa buna inge class iteke na nyore accident konya tira matuko 5 rimo nkore KCP ngakora KCP ane ngakora nkaruo ngaenda senior chief Musa Nyandusi ngasoma kuri form 1 mpaka form 4 ngakora nkaenda Kisii Polytechnic karatiga ironya kwenda gusoma oendere tukichokara matemu kera wantingo ekero kurwara gwati kari matuko cia 5 rimo ine kero kwa butiro kugoro abutinda butoro kugoro pa dabo kugoro nkurwarite kera ngukora KCP. Okay. Ngenda senior chief Musa Nyandusi. Ngenda senior chief Musa Nyandusi ngasoma form 1 mpaka 4. Ngaruara ngaenda Kisii National Polytechnic. Ngakora diploma in food and beverage management. Ngaruara ngaenda University of Eldoret. Ngakora Bachelor of Science in Food Science and Nutrition. Bono ama ntende nutritionist by profession. Okay, mwancho muri nango gotebinga toligereria abanta bare marite ochaye ko bacha no igwete bune nyarokera igeta kunete bitabu akaberi paka tunitwa ko musori bitabu boli ngo koligereria koranga bako musori na bonywete okoranga bitabu nazo kabekari ko kabisa bikabera ngano nyo bolema bwarengo okanyumpa ko musori bono Judy ekero kwa nyarete ko bagokore mara andake ekero tuchiko kera sengambo yitenene nkerengere likikia nyarete ke gosoa ke akonyo kabiro mwise ko monene ayamo nabantu bamino na bali bare babahitana ine nkerengere likiande ke nyarete kwa ke gochasore ekero na butori tukugoro bana imeyane ngaroranga mbeti nsoma na chire koba umusabiriri muna bamakora bagusabirira n'ibikombe igo bana ngaroranga amasomo nararankonye mbeti nsoma na banda abo muntu tari bwa ingincha se community bana kiki kiagerete ngatenga tigansome at least amasoma na chako bukuguru kwane afuwitsi ndo cha masomane nagenderete ko bukuguru kwane Judy obuyambo linga bono gokore mara konye kwa bero mwise ko monene kwemanyire gwesibia kwa soire gosoka nonye tindo chibobe kirasa nso tegata miaka 10 na somo ndo gosoma bwango miaka 13 iga 14 nalio gokora class ka 5 totali baigo bono Judy yanyale kaniro kugoro kwa butoirwe nenga kieye nalinga kyo bwiseke bwawo bwakorire bwachakire nakyo kugoro ona kibono bare mu bwawo bwanyarete ko bogo chande birangere byawo byakeboiseke azin tigankebeke maybe asomo no bwegenya muri rake go mwancho murigereria how did it affect your teenage this is the time you want attention. Okay, obare obo mbwa affected mono of course konye ritinda chaka kumanya mangana about obwanchani noene kerongo te form 4 tinda manyegoro yobwanchani kara tiga Judy ngana akoba yobare mabwani good alafu nande abantu mbare kenyoro ketamenyete nse tamenyete gusia kwanza rora abantu iga nechianga akonyoro mugako maneno akobarucho obwata bare mafu ochaka gukugatera njera nga yani ngabona aitubwati muntu ora wancha ataitu kugwanja sympathetically ato daku ani akorora mabere agwanje bana ebintu bunga bune bikwanza byarenge yani na bikongeje byare kongeje mono by then akonyoro muntu utakere koroka amaskani oyeta amaskani bunango yao nero taite kwa tea mangana yobwanjani maybe okabatekyo advantage yobarema fubwao alafu abantu abangi mbanchiti bantu babate disability oyora agote yani ase ngakye kana nge youth akonyora omuntu atete gokorera mabira
alafu nanchi tinganche tikore rumabira Bana Judy saigyo tali youth wonega wetani ama youth watange karo kwa lengo mwancho muligeria ekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi tokoletera mangana AMO kurwase omochito omonene obosongo tuli na Judy Kemto oroko ase studio ogenderete gotwerera amangana igoro yobwanchani ase oborema na Judy. Yes. Elin form for bono gwakorire utaramanya mangana aya buya aya bono buna Judy kere kene gento gesumbuye abantu abange osikicande abantu abange ndigwa soete buya kono komanyanga mangana nakare akoroko kolika marube na gwanchire na kararire na binte kabire. Okay, ekero na koirite form 4 nde isiko bono nganyete kujoinie college. Bono nje nabwata abasani bane abaiseke my girlfriends. Bono liba kunya kugamba igoro ya life. Bono nje ngaba curious. Kataka kumanya. Ekero malema afite minute ngai tori gwanchu baroro bara wanchi genuinely baroro bara take kukororera mabira ndatero point iyo ekero malemaru teminete ngai totakiri gwanchu no takiri yani no bate feeling yo wanchu lakini tali eriyo kororerwa mabira omuntu narora wanje bunori so naye no bwate igono gote yumo ligerito on Ndizi TV nganaye muno bwato bole mu bugo nganonye kore marite tubwati kogoro tubwati maiso tubwati mato lakini obuime boli obomwanya abantu barungo ikole emyaka ile ko ngana inche onye no murorenge akoligerio muise korora nga inche nyarukeria ngo twali gukora tuywanira kababuya bono Judy watebire nga nali kwachagete kumanya karwano ganyete kwa ende college totebeiga abantu bali skali bakweboliga bono igo montago korora Judy kole no mwanchio mwachire gose town yogemba alia gose gosongo gose nyamira mwasere bono alterne soda mo koraki mo konywa manya bachakanga hakie ani okonya abaligereti sana no kumia amangana ya na gokobera nekera kobesa abantu baito nkiraga ni ngakiora nyara gosemia abantu bali no bolema ekera mangana maya ko banyora nkibatakira ka kwanza abu hoteli wachirare none kero mugutaraga apara abantu abanyare bakunya kobera nikai no yonere bono manya kukumina oyonere kwani gose umubere nabwate kawaida maisa magoko feelings nabwate taringe kero kware mara feelings ye kwarusi feelings to be loved nero yani kware mara gose na maisa gose no kogoro teminete ngai go bono ikware mara mbako bwanchani bwanchani baro bubere moyo pi lakini mwanya abantu rono bakuligeri bako ngona igweta asikete na karanste ga Judy mwise kondaga eta ngaketore gutumeka ekirogo nyangeri yo gutara hakie ngobono gakyo hete no yonero bolito kona kwa mangana mna Judy karago cha se kenyoro nkita twati ya bantu baito iguru ya mabera ayanga omontere kare marete goso monto buna bono endugu otaikorora nganero imokire ochire konywe soda abantu bakerora kobegento kire kyogo kumia egento kire kyo moichano tigambo oliga obale mane etigiti yakobo monto muya gose no mole mona wakobo monto baise gotaka obale mafumburi go komekinga obo monto le holimo no muya asinate ba mapema ntunto yani na intumwanya bantu na batoko baba ya gose to baba na bakonyaro malemafu le no muyi bakonyaro malemafu okora no prostitution bano nga yani ntu ekerore yo malemafu teminete ngego bate direct ticket ngayo ro monto muya igo yo wanta gokora mangana yande onye gakumubera buya tabase gotiganga okobanga no bolema bwagero okora gendo igo tete go support ya engwanere gocha yakwa nunga onye onye chingenjo chiao chimbu chiao chire chimbe no bo molemaru chimbu chete tega go chiao chenye chigonchoka nchionchoke sengencho anda kenga no bolemaru obolema bwakora bwagera bwakoraki waonchoka Judy tiganko boliga abantu naragambire n'abantu ekeronko ligemero biriane nyoro muiseke omolemaru gosomo muro molemaru
okoreranga nchena nyerito mosana na chikondo rero muisi kana cha konyoma gosomurore gocha konyoma matuko make nkanyoro mumuroyo muise koyo ongetire mamincha na nero chire no mumuroyo na bera tukingane nyana okobere kiagera anda ke ngwakinete na nenchire ngao wake lakini amangana yanko bale asimeke kwa biro molemaru amangana muna yanga waetuma mincha okoboro molemaru nkobale nekera koba na kia nango monto okoyashughulikira amangana inko bale no etali asaba le mafu kano ena asaba abantu batabwati obale mafu ya tali yani amangana yo bwanzania wa affect abantu bonse equally muna wa affect abo batabwati obale mafu nento na bagutu affect abo tobwati obale mafu mano mona ase kinyoro bono for example ngende kanta imama nga bono musacha ntete uchikunyoma igale umusongo musota bono ninje malete gaiga yache kubarora aba iboli banda gote inga uwi na kuri emesota gocha buona kwanyora abandi bakugu discourage bagwita moyo abandi bakwana mangana amabe yani bako uko bwangura kiriri bona etutakiri kunyoma gose kunyoma lakini nje ngoteba iga kana nsalinge gututunga na maitenga ngakiki gucha kwa malema o gucha kwa malemafu ebukwe gotenga konyenya saa tara tutunga asinda ya mama na maite miroberi yaito yonsi pimbaka nyasa na maite mbaka indi togoku na maite mbaka omusacho ono ruri orabe igo bona nabora atigunoyo nabako ba disappointed no emara 15 lakini oyo gona arase igo bona tetakeringo otenga nje natu okobando malemafu onya kuiranana no na baba tali abalemafu siko gamba bwate chi story bagoteba nimbata abasani batali abalemafu chi story bagontei nabachicherete chi echine njenda abatebi igo bona abalemafu mboli kogeranga yani tobe discriminated mono no discrimination yo nera se community yaitu lakini ekero nyosara nsenga oyo noyo na bamogenga na baramogenga bado na bakobuyo good Judy ndo chinga tatakanda somotimo ko garia ntakete tokibwatire gabwo tokoira na twenderere na mangana ya ngokurana na korokunkorororo no mole marwekera kuurwa nkikogerurwa na yande gochiga abwo omwancho murigereria inyura ngeye koro kwa Ndizi TV no yora sembe abone gokoro kwa omuroberio bwoborema ase obogima na nchi no morario brother power omosanya isio Jared Wilberforce inyura gotobwatia gwetera chi page ya social media Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News ogoto tweet gwetera @Ndizi TV News enamba yesimi enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye omurole korunga oborema ase obogima mbwate Judy kemto oroko togokwanira amangana yo bwanchani na kurana na gotigana tokwera sembeo ntogendere tora somotimo komostini niga korera tore gocha. Omwanchwa omurigeria inyuranga igogenderete kurigeria Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi astokoretera amangana na oyaganetie na intwe buna toyamanyete inyuranga eganga yeito no gosemia gokomanyia na gokogokia gokomanyia na gogosemia gokomanyia gogogokia na gogosemia ando sisoranje gochakera einereo eganga yeito gochiase abarigereri beito ba bonsi ime yagusi ase yabeta na bali baratoke balisiko bali muri lisiko pino ema chengumbu Nairobi Mombasa yento gora takona kubuli Ndizi TV ganga yeko bwatera Ndizi TV yenda ga bu YouTube
bataiga likinga ki Ndizi TV News igabu no konyora omoroberi bwo borema asobogima onyora mang'ana itamaiya onyora emeroberi yeite mingi kabisa eyogosemi na kogokia nabo igo na komanyia genda Facebook ligia Ndizi TV News Digital nabo igo toha mang'ana wegera tumanyengi tutakire gokoa totwitie at Ndizi TV News totwitie at Ndizi TV News enamba no ere igoro gabu lakini ngachite ko yekwana enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye ayetwakere simi torikere mes totebi naki I Wilba aye Sultan aye Nyarebe omoroberi oyo yoireiga nobwo nabwo buya nobwansu bwa Ndizi TV igero bwansu bomugusi asomoroberi oborema obogima asobogima lituko lya rero igo tole no mosubati omunyaruka omosera Judith Kemto Oroko ogotwerera igoro yo bwanchani no borema Judith kanye twikire se twatebanga onye no kourwa na kourana nonde bwensinko urware tebo wantabiriye onye Nyarebe gabwata amagora yonsi na wakourwa naye kerota bwatia yao na boko lakini bono mbare gaekera koura agocha agotumeke ng'aneje ngabono omoise kori bona gakie njuma tenkororera ta mabera ng'ano omoise kori godet tamoja mwakwana igo yani gaki ne friend yana rekini tindo timna mura amenyenere matukabere iga ukagetembu yamore kwanyora simizuri gwakerwa ogwetire maminja igonge point yagera kwa urwa tali sengenja abande bagoraki bakurwa na sengenja obore na sengenja obore ma Judy tinda geti ntoje toka mbugi mabwa o in person ya matuka motwe now kwani ranga abaisiki nabamura abakolengera linga bono ayekeroro more maru no urwa ani tutakeiri oskego chimotwaria kebwanchani abagengi kwanza nkora kwanira bakona bitonga by'imotwe kwanyora no ena abairi no ena abasani kwanza no ena abaime mono yani bali otakageretinga mpako gengere wabara kirendo monto omobibo amanya kwa mataya mangana ngawateba oyo utabwati kogoro ngarenga kawara kamuragiri igono matenga no netingana yora pego kwenda no endoche yani uko ile liability abande bagori ki asset liability ne chi asset gamba teke gusie liability ne gento kerigeta ikomenya matuka mange asset ne gento kerikemenyete kirigoria liability na venga ngana madeni obegete bas asset ne gento keriga koretera chibese ya ugekoretera income good ono bakora bune dideni ayo gocha koreto botako mochoi yani mpaka bako eloni bamanya bakoranga yani no maita abande bagotenge karobo bwato bare mafugo oragereiri yani me picho koronja ukwanerete bobe lakini eke maana neke obale maru tari amaragereri alafu asa abantu bari banjite kogengera abantu abale mafu moisonde ge musani one nangakiro moise ko gante inga baba konyeto abangire mbake nyangi ona nabo monto yaje takaenda agakira pi kuma boringi awo kirera ngawo senanti ya nucheta kwa mataibu nanje na korumbuto rukogoro miswenera butoiro okogoro korumbuto rukogoro ngibire chambiro mochio ngai gabono ibire chebi na incengo chikobira ande sobo amangana amanga amange ayoborimo anya monto anjire gwanjo monto ro malemafu kaichata musimta muigwera mabera abantu mbarora gutaka kugwanja ngako igwera mabera oyo kuigwera mabera ro babonye gakaro ngata ituko gwanjo ko bakuigwera mabera tamapina ndi tutaka bwanjanyo tuko monta gwanje bunore agwanje jenu ni rikoro enkoro in good wachakire point yenyi agabo tukwandege ndogoro kwase kesongo sacrificial love obwanjani bwo kwerwa neke ngwanso okonyora ayese ngenchoro maremaru uno musacha gosobu no musubati kwanyora ngana bo bwato mwanchi hande paka bali barasenywa mangana mange tokonyora ngo mwanchi na bakore bitage bitakiri korekana lakini gwe hakire sabu ngaobe ndesa gukwana ngana ko dali mocheri kagontiga na kingo chikoba kwanyora umuntu bamenyerete mechando ngabono koba nayo rokungana no koreteki nora senywa mo gose nora sobwanchani kwa nderera komenyere mechanderia
kwani rangasa bali ni sacrificial relationship. Tobusa gwanja obe omuzigo ase omonto wanjete omonto agokorera obochai bado kwa okabotaete wanju yani togotanga ore desperate maybe gose kwara bere disappointed rimo kabere eri agatato wate oyo bono gaki nang'ita tingota ino embantu ng'ana itetu waremerereti ochandekete ase enyoma gose ase courtship etabwati future nche nkobatebiga onye omonto tagwancheti bunore agonya gokora ebinto ebibe kwaremereri totakeiri koremereri ochimotuge gangu chiare gokong'enta tiga omonto nabekoire engaki entambe naende tigakobetereri konyomwa ati emiaka gete nabekoire engaki entambe nabo okonyomwa naye ekero obwate emiaka noe 40 Judy gaki 40 pe kaicha onyora omonto ogwanchete tari oyo gokorera obochai ng'oko boremarete yani ochi ng'a gokorerete efefa yokogwancha totakeiri bwanchu ase efefa obwate right naye yogwanchu kama monto onde bwensi kiagera nainche ekero okong'ancha nainche nkogwancha ndi back ng'obata ing'antu ntomaite gwancha kwanza inte tomaite gwancha mono. Okay, Judy irorire point eyo tochakera abo kogwancha ndi back gwateba ng'a na intwe abantu aba toremarete togoika ase ogwancha togikasa ogwancha bono into tomaite gwancha mono nto naende ntori go fake bwanchani togwancha genuine ri onya kobwata omolemafu ogodate kagokorokia obwanchani manyang'a obumbori fake agokorokia obweke maene bono nainche ekero nakorokire obweke maene naye togwancha ng'orokia obweke maene nkio okong'oroka eri onkorerete efefa yokong'ancha ndoche abaminto gari chimashini babo baminto gari babo sultani bago smile bagokire koigwa amang'ana ng'akumba abanto mbarense bamaete gwancha obo maene igo bono ase ntwe abaremaru tiga totebe ng'a ntwe ntugwancha nimbori scam ntwe abaremaru kero togwancha pe mpaka twarwa jiri ndanakuborire egento eke emigano nere nkonyora na juzi iga nanyora omogano ng'a omosubati oyomo orikire ogokora emeremo bati negasi ogokora iga eno rebocha kabisa njene esi for servant igo mobuko noro tokorwa nabo tokumanya ng'aki tokobana na ganto geteiga good nkaigwa omogano ng'omosubati onde orikire omoremaru ng'ochire onyorire omwanchi omotebiri inche yanje nobontere bankorete tindanyora gasi mosubati ochire igoro motebi yaya bono inze ebinto tokorigia tai lazima orikune eserikali no tokwerika ochire omoyeiri eloni chire omobekire ebiashara kabisa omogorire chipigipigi ng'omanya koimokoenda ase omosubati onde bamanya komwakera esemikomo ng'a ebeseri yao nero toikana sta tokoreki tokori nero toikana sta iga tokoria iga amang'ana ya Judy ngokoreka are naende nkanyora oyo ndog'ompebi nere ng'a musoya mondemereri abarigereri aba Ndizi TV ng'a ng'omosubati nere ere bono nero ore boronge omosacha nero okorete ki nero oremarete Judy oigwa omogano tomanye kobwaterania omosubati oyo ng'a omosani bwenkeye buna bono njira sultani tora abasani ng'a nkanda gokwani sultani bwoye omong'ina oyo mayotoroserie chae sultani mbata ikorora namanya gwesogisi nebisonso kori ng'a nasoka nkwaga amagoro ng'a bono narachire papa nani ngochande ani omosubati nainche togambete manya goikaisi kobwirana ng'ora ng'a no tore iga tochaye toyo togokora ebita gokwaneka bosi bamwanyagetinge ng'oko batari gokora gento kieke tari gokora taikorora Judy asa gati y'omonto oyo naba bande bakagerete ng'a bono barogwe bare boronge ng'otakire gorokuragereiri naende ng'aki tokomokonya oinero oragereiri mono kobwa bagotega ng'into toragereiri ekiagera ekero okorera omonto amang'ana amakong'u buna ayo noe Nyasaye nabakorochi naende nabo otanyora omorembe igo onye twancheti omonto tega komwancha oyi bono oranyora amwanchete okoba maybe abwate kende lakini tamwanchete obwanchani bori aanchete chibesi chiaye enibo yaye tiga omonto agwanche noe ekero otabwati kende noe ekero obwate obwanchani bwekene onye ndiri amwanchete obwanchani bwekene kanga takoreti gento kama ekio chire bori mbare bakongokia okonyora buna bona Judy iga buna ngwataka kori kwana egento eki kare ndate bono togesoa ase oboime ngisae nobwate oborema gwatwara omwanchi nere obwate oborema rituko agocha abantu bamino beamate yao bamura bamino na basubati bamino na abaibori bao na bantu bande barora ng'o bono oyo kwareta nero oremarete
ayeto kole thiki kale malete ayeto na bole malete pi mbama yete na wale malete lakini wale to mwanchi omole maru bagataka gukani ngaya ai omuko gocha buona abo libona ligwa kwana kalenga omutino gocha buona kwaniranga abaibuli abane chiamate chikorranga ababo bole mabwa abantu babo iboroboke kubwo bwa abantu bande abaibuli abumbaro sana kwanza kusise ito akwanda watayigose abaiseke kwanza ntito kora tayiba mama mama ninzende to monta tayete kongira ali igana ui ngayo kuira gose yani ekerema tono manya kuboli mama igoboli nondo chenga nchene ekerema ande alafu eliete ligange ekerema abantu omonta ko gwa project ekerema na kyo guchira matainga kinche bono ye natika ko bekerema ndenande nda purifyiga onye ndiri okobwa omolemafu anyomo molemafu mwabo obugima bora abe smooth omatano narengi gocha abu ayibona timatio so karomo banini onari gocha abu naki kwane range nyuomo ye kerema ne kerema kiamu abo omuko areto mutino omo le marubwa magoro arete gochi abu na kiro cyo bwanja nyubo bukwane rangu no gwabo chaka igo baba obwanja nyubo bwa abantu bare marete konyomana ngoranga yani bokumachiko ba 99.98%. 99.98%. Ekiagera abana abantu oyo no muntu understand it. Yani abenga ngeke koro tokerio kobekana bakumachiko beka ke moisane pi. Aba understand it nga michando kitogwetera. Na ande mwanjana aso bumaene. Ino mataba no muri guchikoranira mabira. Ino bano pade makora nanga abantu mole nomo. Mumanya ine obo no mali bwe nomboro chikai. Nga yani Waswahili wanajuana kwa filemba. Ino bone mumanya ine. Unlike ekero muntu utabwate obalemafu agukunyoma. Konyore community etete koingilia. Yani no gwanjete mpaka nero chaka kugifa. Mokonyoro mwana bacha korara go so mwana nale mali. Bacha korango mwana oyo. Yani bakunyomana umumuru akanyomya kerema. Bona abana bagucha kuiburu muchona balemafu boka. Bagocha gokwani omwana kumete mwana bacha gokwani. No korara go serenga. Amanya kumutubure bitamba kabisa batete kora kere kimo. Kumba dainga ngo mutumi bali. Batete kora ngakinga yale mali. Judinki egento nkiranda tukwanire chiza chitarahera abasacha baito obolingo lino botukibweito bwahoro kiringa abasacha bange bali no bolema mbatageti konyuma baisikena bali no bolema okonyoro musacha na bale malete otwaro muise koro molema ruko rugo sine college gotira lakini hekiye nyuma gegoika omotiga origio muise ke bono korwa sense yende tokorokanga general world nkiye kogera nande nkiora nyara nkiorengera kogera yaba igo abaswati barunkoranga nabago soka ndonse muswati nyoro muntu bwato molemaru muntu ro bwato bolema na banyoro mosokeire anyoro muntu kawaida na banyoro mosoke na kale kerema lakini abasacha barobo kwanyoranga tukoliginga no nchibono kanya juri kare mosanyone bono nko motiga ndiginya boke muire nkiogete kogera nande nki tura teye bantu muna Kano mete okoba yoro musacha kangane gwatete irichiu. Lakini nchebona tigante beiga. Kwana kwangwa ara tiga kerema yana go disappoint. Nchebona nanya kutwara kerema ngo date. Okay. Na ayo te bingi tatwarete kerema go date. Tinda nyoro yo kombeka box. Tinda nyoro ndo komboli ngajudi na kikwapo murembo iga. Yo ira mabia korose no murembole. Abantu bali no bali baligerete Ndizi TV wansumo gusijudi no arega mwana ko motebia gosembu yale na nje kero muligerete gando chengambu yale aga smile nambu eteligereri galia igo mwana ko motebia mumubeke egwata bago be box sawa no isane kabisa sawa wana tuendera bana botwera sambache bakobeke bana bakarolise muna nandi nateba mostiri ekero konyora mwadate no muntu omolemafu yo musacho ikagatio owitidro ya basacha apa basani baye ba amatebiria mangane million ngayo kwirekere meke ngora acha gokorera abana mangana manga mange ngo ikworo mutaka ngo batainge keroro malemafu oguku mutaka kero moko ndigereriga ngorega nandu muntu mutaka kero moko ndigereriga ndairu muchibo muntu nindato butakora igoti perception ya abantu babwate community weta itio malemafu maybe no butaka kwaretire musabireri Ntuna abantu twechogete. Kwanza tora arendo musacha. Tumurende igane chibese itu. Tali ngantu bwati bese.
abarigereria Ego tinda teba nga bono igo nundi kinkorende. Juri to itomo yo na ndk kanya na rira abarigereria ba Ndizi TV achakire gari kore ka SMS ko changa ga gitokonye namba kera mbata gete korendwa omwancho murigereria inyora eje koro ku Ndizi TV obwansu bwo mugusi omurobiri ora sembe gukoro ku ngoborema asobogima asembwate Judy Kemto oroko kurubo basi boigesa to kwanere nganene kabisa igoro yobwanchani amono barema inyoranga nabogotonyora gwetere social media pages chito Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV News to tweet ye gwetera at Ndizi TV News to akere simi enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye totebye na kyota gitogekore inyurangi ganga yeito no kogokia kogosemia na gukomanya bo igo Judy kato chikokorera kyando chegari bakongoro kibali be machine gari ngase cyasakira toera liye kyongotiro kose kengiringija egento abantu mbale batokire okonyora bagocha asomonto moremaru essentially linga bona okogororokie gesaku ini mechandongwetera day in day out tisi mingwa kerungana irito mochigete ngoko bomumuro yesirete Ebono ngachikogororokie gesaku ngabono bachakire gonchara naende ko after na beire ngango chinde korora buya kwanyora onde nabo ningabwate kinekemo kwanyora omonto nga nanyome tugochio mochioyo mugakona agachia gasira bono basere konguro bolemo ebakoenda mugondo bwone bana chemete baenda bakoraki ebatagete mumuro mwabo anchi ekegusie kiyanta gete koligiga Andende. Good emumuro mwabo atagete kondenda nde bono bakare kondwanirira balenga amuro batano oyo mwabo mukogotine ari ombwato osirire bona abande bane kiro mondo incha atagete ekero na akana bakomugambi ongonjo keire na bantu bane kwanira ngo chikese kabire chijudi nchetinda experience kesi kama eki lakini ndoto chimande bono generally muna ano baremaru nko igora mangana muna aya na bagocha kugochera ngana ki abantu mundu aro chanduga okoba atige tumuboraka karo moremaru abalemafu ntobwate rights chaitu rights chaitu chigotenga na into toturi tubuna abantu pe Kenya ni citizen abamenyi bense igobone kero uchaka kunererio malemafu osotaite kumurinda otaite kuira mali yakobo mugako yaku orochinga okoba tanyare kwerwanirira maybe abo bwate chibesa irata bugati ama akwa nyasaye nakuganyite ntun erabu no malemafu na batanyare kugwaka na agabo lakini togo tena kinto bwate murwaniriria ito togo tebere most supreme kobwanwe supreme court igo teo korera abale ababura kagose chintakana abo barabale mafube ngoko boro chingunde tayo kubarwanirira mostly abantu okonyara bakorera abale mafube obwati buye history yabo gochimoto tari gocha ya era buya nasaye naroche nande nyasa ugwakani aro tuchiko basara asinya sai ona Judy ntagete ohire chida kaibere chire bosiga orwe ngana yobosemia no korwo moyo muna bono igento kirita kwanire kema gikoro kunga omoremaru kwanyora na tenali gote bari kare ngari musigo kusebwateranitie abantu baso agokumia obuya bwo omoremaru gotwara omwana omolemafu kwanza nero takero gotwara omwana ase miaka yanse kyagereka ngocha gutakora omonto ogokorusuna enyomba ekero kwagotire bono kwanyora lakini community ere judgment kakorro malemafu goseka bwato borito wingo gosokwa nuyo aje oyo igabu no moroche igo malemafu na bwate uterus ikobogori omwana na anda asoke kari buya uterus ne lirara mori omwanchwa omorigereria on Ndizi TV igo bone kare mochaka go sympathize mono eti ka kingo komo omwana kwanza nero takira nyori uno ene chisare bono aje kene na taitara osigisa kukia etali ngege kera oro malemafu autakiro kwa ibuye katoro osigisa wow Judy oroko tebire ngo malemaru anya no kobua anyore babere double egere go chimotwe bachiko mokonya Judy oroko ingana yo mweri second ye engana yo mweri gutia saba malemafu aminto
mono mono tigangwanira abaise tigaguchaka gwanja omonto ng'oko boroche kwa upiro ndetaiyo gotagete my friend bagotega ng'aisi ekero kwabeire disappointed ogwese binande kwaira n'echiro nande ekero ore omalemafu tegochaka gwedress buna ebarimo tori barimo olemarete igo ng'ara akayanga kao gasibi ng'ara buya ekero teraiti time erache nonyora omonto nare tiga gwanja omonto okogosympathize ng'a gaki omanyete igo ngwanchete okoba yani gaki naroche tobwati amabera yani ngokororera yani onye omonto kagotenga na amabera agokororera baba tamango na amagoro ao nonye tobwati magoro agora tobasa gwanja obwanchani bwokorerwa amabera. Mbuya mono Judy Kemto Oroko omwanchwa omorigereria on Ndizi TV oyo iga gokorokwa omuroberio bwoborema ase obogima okogochera kera ritukuria Jumapili ebirone chinga kibune chiga chiarero ase studio nabwate Judy Kemto Oroko onyarire kobogotwerera mang'ana tari make igoro yobwanchani amo noborema ntotenkoretere eng'ana entuoni ase oborema eng'ana entuoni ase oborema nering'aki abweso ondigereretie oborema oboigana ekiombe eke nkebwati machiko tokomanya na kimambi bogokia abweso ondigereretie oborema oboiga nekiombe eke nkebwati machiko abweso ore tokomanya mambia na kirigokia erende bwechoke ribaga ria bonsi baria baene kinga omurwe nyere kobago gochira ase nchirendo kabisa ensemo yeme omonu abwe biorokererio Joshua Auta ensemo ya Mariogi ama Sarnoku ne chibicha chito chinkeno kegima igakoro kwa Sultan Victor Obengi koranga omurwe nyere kobokira ase nchirendo kabisa inche igona abeire omurario nabo igo mwarigania the one and only brother power omusaenya isio Jared Wilberforce wekebiro binde mbuya mono.